Oi, ba, takhu, phaigari, phaigari ya. Bo bramo khe ani gari phai ya no, dosa lagai tong. Am yag khna yag phung pho, tma pho, am yag sangsa tong bai phung ta. Ai, sala, tma am yag aro. He? No am yag bai time brouh dai. Bu sprak khe jako, dong suh na suh khai le. Khai khle ho ya. Mua mua se bini ma si ya. Mairung mai kha pho ma bo ya. Sua rung si ya no. Am yag bo la khe a. Ekle, thumai si ya bo. Brouh para bo hahmai si ya. Blong no ka hua thu ha. Blong no ka hua thu sing khe. Akhe bsaoh le kra kha ya ba. No ka hua thu khe, mai khui sa phi ya le. Le khe mai khui ya khe. Aro blong ni te ma cha. Roi thanng pho. Thanng mi, thanng mi, thanng mi, thanng mi, thanng. Para krungma lai ha. Aro para wo dua te tong ya mkho. Akhe tla aro dua wo, bibo thi wo souh ye. Aro dua wo, awa dara bo paicha khe so ha. Aro dua wo. Thanng khe aro. Dua wo le, souh le souh ye phi khamo, dua bagra kroi. Tui kuna thanng tong. Akhe tla bsala keha, storo prang ha. Abo dua da ni bsala. Abo bsala athu tong. Ai bsala no himba. Oi chrai a. Bo awa se, bo awa se, pham den na se, o pham mi, akhe bsa a. Khauchi khe sphai la cha khe di. Lai o kusong ta, mare bang o. O guri baoh ri ma. Khauchi ri ri cha pai di. Ba khe ha ha le khe ba. Bo sphai cha khe le mai cha di thanng nai ang. Mai cha pho tong mi nai se. Ba khe la le. Cham, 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 cham. Abo sphai pai wo. Tui khua gru nung khum le. Mai cha di thanng ha. Akhe tla bra isa khe ne ba. Aro khauchi ya pha phi ye. U tong wo, u bo raja bsi bai hoihmo ma, rang khau chra ma, tei khauba tong khau bindu yo. Abo khauba ma torko lakhlai ye. Oi chrai ha, nung pha bo kroi, ang no dormo tang na ha cho a. Nung rui se ma cha ya se a. Bo khauba laruh phi ya di. No. Bo siri khna thanng na. Dormo hisabe khai khna thanng. Ekle rang khau chra roi. Bakhu tham le. O dei baire wo, aiphuh wo, chrai khrouh ni jalai jalai achouh tong. Ba khe abra sa thanngpai wo, abra tla ni kau sa le. Himba, abo bramo le, are nainani dreng rang tong se, rang tong yag khna. Khauchi bai cha khe di ya ma, tei khauba bo siri no phung ya di ya, dormo khai no phung. Abo sere no rui khna tong. Rang tongnai je si ya o, abo bramo le. Phai khe tei nuh boi na. Bro tla no, Hindi kau hing le, waisa ruhtha thanng le, abo bra no le, oi sala, darao, darao yag khe, bahcha sao ya kha te. Sao khe no, tia de, tia de hing le bu ya. Pa tei tong na le kong kho le akro. Longi longa chi ya akro bsa, doti rao chi ya, kutai rao chi ya khai se. Nai nem le, hodu bo bu, rang bo ma ya, pucha bo ma ya. Thanng de nung de, bramo ksao hing le, kasu rak na thai. No tla ni bo thanng. Ege tle. Leing thanng ba de. O mai khui pnang aro. Tang khe khe phi sna. Dangrai. Bare khe yaron bahcha rui thanng ya ba. Thanng doi, thanng doi, thanng doi, thanng doi. Aro pho are raja para krungma lai phi ya. Ekla bo raja sing je ka ye mai kho cha isnai. Aro ale sana gocha si ya. Aro thanng ye, eka bo raja sing thanng ka no, bro klái khno. Ma khe phai, ma khe phai bramo. Ma khe phai bramo. No bagra, nisi mai kho a, sa chaya nang ye phai yang se. O. Age nung ba tong rang nom cha. Ta sa sti. Bsa khu kau ma mo le broi so. Akhe chá ma sa hu pung ya ong ya. Abo se, nisi mai kho chá na phai ya khe. Bicha khai ma, bo abo ma bui ya. Are sa khe. Chá di, chá ga di, chá ga di, chá ga di. Ei, mai khu di bo bra na. Mai mui khu ya. Khu ya ye mai chá. Mai chá pai khe ya ba. Ei, brahma. Taoh ni bo phe chá ba, ei, ksma le tongmai ya. Ani pung ma thi bini tong ou. Abo pung mruhmai no nung sa ni ana broi, ana broi ri nai no. Are ya. O, ang chaima bo ro ma ta phi khe. Tei ni ana broi, ana broi. Be tongma phna khe sa ni. Ha to phi ya le tong sa nai kho. Aro mai chá chá ye pung mruh tongma bra. A pung ma je mruh mruh, mruh mruh ada chári to se. Abo somoi yo le tma phi abo raja si mtai katha phai kha. Soito no palon khainai keha, dormo no palon khainai keha, bhagyo no palon khainai keha. Le, abo raja sing ba, chini tara no cheh hoh di no. Nung chehmai ya sing khe, raja raja khrom suh kam si ya. Chehmai ya hoh. Nung hoh sing khe kroi kha. Nung le raja ong tong da phi ye, hing khe khe chini tara no chehmai ya ong. Chehmai ya khe no le abo sa ong thoi khe nai. Ya. Akhe le, khong so tong tha, akhe nung tma ja brouh, tma ja mtai no. Ang to bung de soito no palon khai. Mono som sa wo soito kroi sing khe, ke bai pho kthalai nang ya. Saohtla bai pho ktha ya, bsih bsa bai pho ktha ya, mma-mpha bai pho ktha nang ya. Soito no kong a thik tong na klái mkhu. Tini bo paukwa khna o paukwa sing khe, kong a pho ktha ya bo brouh. Khe ye, soito khui ye kto kroi. Abra hing. Akhe nung le, ya. Ang to phung kha de, dormo no palon khai. Dormo no palon khai ma. Brouh bsaoh wo dormo hing ye kroi sing khe. Dormo le oboicho tong na klái. Dormo kroi sing khe, hai de gnang pho ong tong di. Bkha dormo kroi sing khe, abo gnang tongmo mang na se, soing bucha thanng nai. Ani. Ai khe dormo khe ye kto kroi. Ba khe tang khe hing a, nung le, ang le bhagyo mtai. Kpa bhagyo tong khe bo.